Sedamnaest. Seitsemäntoista. U kuči. Talossa. Ovdje je naša kuća. Tässä on meidän talomme. Gore je krov. Ylhäällä on katto. Dolje je podrum. Alhaalla on kellari. Iza kuće je vrt. Talon takana on puutarha. Pred kućom nema ulice. Talon edessä ei ole tietä. Pored kuće je drveće. Talon vieressä on puita. Ovdje je moj stan. Tässä on minun asuntoni. Ovdje su kuhinja i kupaonica. Tässä on keittiö ja kylpyhuone. Tamo su dnevni boravak i spavača soba. Tuolla on olohuone ja makuuhuone. Vrata kuće su zatvorena. Talon ovi on suljettu. Ali prozori su otvoreni. Mutta ikkunat ovat auki. Danas je vruće. Tänään on kuuma. Idemo u dnevni boravak. Me menemme olohuoneeseen. Tamo su sofa i fotelja. Tuolla on sohva ja nojatuoli. Sjednite. Istukaa. Tamo stoji moje računalo. Tuolla on minun tietokoneeni. Tamo stoji moja glazbena linija. Tuolla ovat minun stereoni. Televizor je potpuno nov. Televisio on ihan uusi.